Penyedap rasa, bawang putih 2, bawang merah 2 dihaluskan, garam, daun sawi 3 lembar, kol, ayam suwir 1 sendok, telur 1, pelengkap, acar timun, wortel, kecap manis, mentega, nasi 1 piring. Masukkan telur. Masukkan mentega. Bawang putih sama bawang merah yang sudah dihaluskan. Campurkan nasi 1 piring. Daun kol, daun sawi. Suwiran daging ayam, penyedap rasa, garam. Campurkan kecap manis.